Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay iba sa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 kan 6. Agtalag ka iti apo iti amin a pusom, di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Laglagi pom ti apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantukan ka ti rumbang adalan. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampo diti programa tayo. Dala, kinapudno ken. Nagragsakak idiinted dati premyo ka na nga bak iti kinantaan. Ay na, naglaing ka talaga, friend. Syakti kang runaan a fan mo. Agtultuloy ko mati panangabak ko manan iti sumaruno apakisalipak a kinantaan. Namnamaot day ta. Si Kapay, naglaing ka. Ikagumaak ti mga bakmanan. Dakkel ti tarigagay ko nga agbalin a recording artist. Nagmayat siguro ti agbalin a recording artist. Inton kwan, agbalin ka matan nga artista. Mangnamnamaak amaragpat ko day nga arapaap ko iti biyag. Basta saan ka amang liplipat, friend? Kanayon nakakadwa ka dagiti amin apapanam. Asino pa'y ngay ti kadwa? No di si ka. Manipod si Mikat di anak taga po iti talento na nga agkanta. Manumot nga agawid dito'y balay. Isu nga rudla kay. Ibaga naman nga adu kanaw ti pagkankantaan na. Ayaman ti agduduma nga agpaskan. Ado nga tayo ti maalala na ijay. Titangdan na ti kayat ko asawan. Saan sa matunay anak kay? Ngam pakaragsakan na nga menjay mapalpalakpakan kalpasan nga agkanta. Ay, day tatay kunada a binartak ti talento na. Malipatan na pa yan ti sumarungkar dito'y balay. Imbag pa dyan ka aroba ani Helen ta agad adal. Hindi na nga bak iti kinantaan. Ijayan ti ayan ti panunot na. Awanan isang na nga agadal. Janet, si kamot day ta. Saan kayon samot ten asumsumrak ka ni Alice? Saanan, takad ka duak ni Alice ang mapmapan iti pagkankantaan na. Talaga asikatan ti kaadalan ta. Wan nga ron. Amom ka di, nga da nangalakan kwa na nga agkanta ka no iti TV. Inbag man. Ag-guest pa'y gaya man iti TV. Wan nga ron. Dakkel ti bayad daken kwa na. Naggasatan ti kaadalan ta. Ay, nagasat ka Tasig ka ti kanayon na akadwa no ada papanan na. Siyak nga ron ti inala na nga alalay na. Ay, imbag kayo pa'y. Makakita kayo iti artista. Numapan kayo iti pagkantaan na iti TV. Nanang, apalak ni Alice akaaruba tayo. Agkanta ka no iti may sa TV station. Kayat mo asawan? May san nga artista? Ag-guest ka no, nanang. Awan papanan na, no di agartista. Ay, saan mo nga apalan, anak? Ikagumaamkit diti agadan. Sumagmamanupay atawan, sakbay nga aktor pusa. Ang ni Alice, naggasat, tadan pagsapulan na. Anya nga rod. Kat adamat nga rod talento na nga agkanta. Apay nga awan matalentok nga agkanta. No day ti pagsasaritaan. Saan na bale? Nalain ka mo tijay pagadalan. Nulakat igawd mo. May sakan tumot adi adan. Wen matkit di nanang. Nana, napintas adamag ti ipadamag ko. Iti day ti apa nagsabat ta. Anya ka di day tada magbasang. Ay na, ag-guest ka no ni Alice nga anak yu iti may sa TV station. Kuna ni Janet agayam na. Pudno ka di day ta basang. Nalabit, tanaragsakmat ni Janet anang ipadamag, nana.
Apay akasla saan kayo ang maragsakan? Saman, basang. Mailiwak lang ramin iti anak ko. Nabayag ka di asan ang nagaw-awin? Nabayag nga rudan. Ay, kasta ka di, nana. Saan da pa yan asumsumrak iti pagadalan kan ni Janet? Tamakumikom dan sa amap-mapan iti pakaangayan ti pasalip. Kan ti pagkantaan na apaskan. Manipod makumikom ta iti panagkankantan. Di ta pa yung napnapanan iti simbaan, friend. Masadutak, takas na kanayo na kanaban mo. Saan ka di amay mayat, numapantamot agyaman gapu iti baligim? Diyak nga rod masango, inka ano kayat mo, ngam di nakawisan. Anya ti aramidam, kat awan mo ti pagkantaam ita. Maturog ang tapno makaina na ti karabukub ko, para iti sumarunumanin a panagkanta. Saan ka nga rod sumurot kanyak amapan makimisa? Saan nga rod? Di ka di makaawawat. Ay, sige nga rod. Panawan ka pa'y. Ay, una yan. Nagbaliwan ti gayam ko. Manipod na latak. Dakkelan ti nagpaliwan. Di pa yan mapan makimisa. Da kayo mat, nanang. Aping imawag kayo, bigbigan. Mailiwak ngamin, anak. Di ka maagaw-awi din. Ado ti aramidak, nanang. Adaman ang shooting mi iti rabi para iti panagkantak iti TV. Saan nga min alive dagi jay? Kasta ka di, anak. Kaano ka nga ron nga agawin? Sa anak pa'y amakawid dita. Agpaw itak tulaangan iti kwartayo. Kaya't ka kumaamakita, anak. Sige nga, Rod. Maturog kan. In kayon tulaangan alaan iti remittance center ti ipawit ko a kwartayo. Uray saan ka pa'y ngagpawid. At ka pa'y mat, sa impawid mo. Dudwa kami, wat ka ni tatang mo dito, oy. In kay tulatan alaan, nanang. O sige, makaturturo ka pa eh. Bye. Saan ka pa'y ngagawid ti anak ta? Makumikom ka numat. Kasta ka day. Ay, kwartala ang tinapatagkan ko na. Masayangan no saan ang mapanagkanta kadagiti pagkankantaan na. Imikat pa yan ijay simbahan a pagkankantaan na akas choir. Tawan kan swildo nang agkanta ijay. Kasla ng lipatan nan. Ani Apo Diyos tinangtad iti talento na nga agkanta. Kay kayat na nga aramaten day taatalinto na iti pagkwartaan na. Ngam ti agserbi kan ni Apo. Nakunapay ni Janet. Asaan kanon ang mapmapan iti simbaan. Day tangarot ti paglading itaklakay. Masadot kanon amapan iti simbaan. Ngam no adda mangayab kan kwa na amapan agkanta. Alis taw. Apay magtanakas jay ti anak ta. Di na pa yan ituloy ti panagadal na. Janet, isaganam dagiti pagsukanak. Tada ka naman ang shooting ko inton bigat. Isagana, ngam sa anak ako muyog kan kainton bigat. Papanang, asino ngay ti mga wit itibado? Maudi nga min nga aldaw ti pa nag-enroll inton bigat. Inak ag-enroll. Anya, kasano akon ngay? Asino pa iti alalay ko? Anong samon, friend? Agadalak na minan. Bagkan ka at nalaing ka nga agkanta. Adda pagsamma ka daw. Siyak nga eh. Nagbiro ka kumapay iti kasukat mo, sakbay nga agadal ka. Sorry, friend. Kamamok namin ang maudi gaya man nga aldaw no bigat ti pa nag-enroll. Kasanong pay itan? Syakit din timang bit-bit iti badok amapan ag shooting. Sigamat, Janet. Ayan nga tinalatak akadalan ta. Busy iti pa nagkanta na. Bakit di ata nasambot ko ti last day ti enrollment? Ita, agadalak matan. Angam, sayang. Ang turpusak ton, idinto ta saan paykan ka. Ay, wan nga ron. Nagbalinak namin nga alalay ti singer. Imbag
Tanapanunot mo ang nagsubling agadal. Wan na rod. Imbag ka ni Alice ata, da pagsamakadan na. Siyak nga'y. Ay na, talaga ang napatag ti adal. Kumusta ti shooting mo? Di nakman kasasao. Sakit din tinakabitbit iti badok asimungan ijay. Pasensya kan. Napatagmat kanyak ti panagadal ko. Adda naalak nga lalay ko. Ngum umalisak iti apartment apagyanan. Saan kat aday ti basit a boarding house? Ha? Iba tinak dito eh. Natural. Di ka matpakairanudanan. Kanya-kanyatan. Agadal ka. Tainak mat agkanta. Mabalin ka di amapantapay makimisa? Saan ka di apet siya ito ti panagbaligim? Awan mat klase. Di mapanta makimisa. Ay nadyak masango day tataado tar aramida. Sayang tinaitad kanyak agundaway. Numapukaw, gapu iti day ta misa-misa akun kunam. Natalgadan ti trabaho ta. Manipod inalanak dito pagtrabaho am abangko, Helen. Nalagip ka adagos, idi nagkasapulan ti bangko iti teller. Husto mo't ang nagturpos ka idin. Agyaman nak unay kan ka. No saan ko nga intuloy ti panagadal ko, awanak ko maita dito abangko. Janet, malagip ko man gayam ni Alice. Saan mo't nagparparang iti TV? Uray siya, awan mo tandamag ko kankwana. Manipod pinanawan na ti boarding house mi. Saan mo tan nga imawawag? Naduras siguro ti biyag na. Amangan no inasawa pa iti milyonaryo. Nalabi ta kasta. Imbag man ta nakaawid ka anak ko. Mailiw kami una yan kan ka. Nabayag ajak nagkankanta nanang. Apay ka di anak ko. Apay abimbang agtibusis mo. Agpaparaw ka matan. Idi ngamin agkankanta ak iti may sa asyo. Kala at anagkyak ti busis ko. Kinatawaan dakpay adag iti tattao. Amangan mat no ada diferensya ti karabukob mo. Adda ka no nagtubo asis nanang. Kuna ti doktor nga operaan na. Ngam adda ka no posibilidad ajak to kanon makasao. Diyos ko, agpa-opera ka ka di anak ko. Kasano no agpukaw ti busis ko. No diyan kun makasao. Iti ka di pagtaudan ti panagsao, ti nagtumbuan ti sis ako nam. Wen ka no, naanang. Mano ataway na nagkankanta ti anak ta. Isu siguro ang nagtubo ti sis iti karabukob na. Nalabit akas talakay. Awan sabat ngamin ina na ti karabukob na. Di na pa yan masango ti mapanagyaman iti apo. Numaminsan, ikan na tayo iti gundaway tapno makaamires. Mamati akmat iti imbagam lakay. Mapalagipan tayo, no makalipat tayo. Kahit anya nga iti kuna ti anak ta. Anya ti desisyon na, agpa-opera ka day. Agam no saan mo't nga agpa-opera. Ang mga nudakdakas kan o ti mapasamak kan kwa na. Ada kayo mo dito syudad, nana. Kumusta kayon? Kastoy lata balasang ka o. Ada ni Alice iji ospital. Maopera ka no ti karabukob na. Ha? Apay, nana? Apay nga opera anda? Ada nagtubo asis. Ikatanda ka no, tadakdakas ti mapasamak no saan ang maikat. Agpakaada akman nga rod iti manager mi. Taumay ko kitaan ni Alice. Anya ka diti oras ti visiting hour, nana. Nay, ibag man no palubusan na ka ti manager mo ako nang basang. Iranak ti kinaawan ti ado a tao, nana.
Saan mat nga agmalam ti ipakada? No di kat sumagma manulaang mat nga oras. Imbag ta nagsabat kami kanina mo. Iso tinakaibaga nga adda ka di ti ospital. Imbag man, dahil may nagsinarong karan. Siyak pay laang di sigud agayam mo. Ikararag ko nga agbalig iti operasyon. Ita lang ang amiris ko ti kamalik. Kaya, idinasaya at ti kasasaan ko. Ulos ajak nalaglakip ti ako. Jak pa'y napanagyamyaman iti parabor nga inted na kanya. Saan pa'y anala daw ti amin, friend? Managayat ti apo. No lakat dumawat ka kankwana iti pamakawan, di nakapaayan. No apay mat analipatak ti ako. Idinasaya at ti biyag ko. Ita lang ang amalagip ko. Takasapulak ti kaasin na. Iso lang ti makaaramid iti milagro. Isungarod ako nak nga agkararag ta, tapno agbalig iti operasyon mo. Agyaman ako na ikan ka, friend. Nasaya at kaunay agayam. Agkitawak iti apo kadag iti nagkurkuranga. Agsubli ang kankwana. Tapno magunod ko ti kaasinan. Di ka umadayo iti apo, tapno di ka sumyasi iti pudno adalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Baglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.